Пирӗн телерадиокомпанипе республикӑн Сывлӑх сыхлавӗн министерстви, районсен администрацийӗсем Сывлӑх хумӗ ҫинче ятпа пӗрлехи телерадиодесант ирттереҫҫӗ. Ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас, Россия, Россия-24, Радио России телерадиоканалсен республикӑри кӑларӑмӗсем пирки халӑха анлӑрах пӗлтерес тӗллевпе йӗркелекен ӗҫ-пуҫ тӗрлӗ ҫӗрте иртӗ. Чи малтан Елчӗк районӗнче. Пысӑк уяв ыран ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Аслӑ Елчӗкри стадионта пулӗ. Ӑна Эльвирӑпа Владимир Тимофеевсем ертсе пырӗҫ. Уяв программи питӗ анлӑ. Тӗп вырӑнта медицинӑра ӗҫлекенсен ӑмӑртӑвӗсем. Елчӗк районне тӗрлӗ енпе тупӑшма Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольски тӑрӑхӗнчи тухтӑрсем пуҫтарӑнӗҫ. Эпир хамӑр телекуравҫӑсене тата радио итлекенсене питӗ хисеплетпӗр тата юрататпӑр. Вӗсем пире яланах савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен сире валли уяв хатӗрлерӗмӗр. Ыран Аслӑ Елчӗк стадионӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Тата унта паллӑ юрӑҫсем пулаҫҫӗ, телевиденинче ӗҫлекен ҫынсем тата радиопа телевидени сигналне саракансем хӑйсен пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх телерадиокомпани ирттерекен акцине эпир хаваслансах хутшӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ыран Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пирӗн ятарлӑ ушкӑн ӗҫлет. Унта эпир телекуравҫӑсене ӑнлантарса паратпӑр, мӗнле пӗрремӗш мультиплекса кӗрекен 10 канала курма пулнине. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн вара Чӑваш Енре пурӑнакансем тӳлевсӗрех 20 канал цифрӑллӑ форматпа курма пултараҫҫӗ. Сывлӑх хумӗ ҫинче телерадиодесантӑн кун йӗркинче куракансене хавхалантармалли тупӑшусемпе тӗрлӗ вӑйӑ-конкурс, республикӑри фитнес-аэробика федерацийӗн спортсменӗсемпе эстрада ҫӑлтӑрӗсем пулаҫҫӗ. Алексей Шадриков, Надежда Заводскова, Типшӗм Сашук, Роза Беляева тата ыттисем те. Унсӑр пуҫне Шупашкарти Диал автодилер тест-драйв йӗркелет. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе уява хастар хутшӑнакансене асӑнмалӑх парнесем кӗтеҫҫӗ. Медицинӑра ӗҫлекенсен спорт енӗпе палӑрнӑ чи вӑйлӑ ушкӑнсем вара юпа уйӑхӗнче Шупашкарта пулакан финалти ӑмӑртура тупӑшӗҫ. Пурне те, пурне те уява кӗтетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.